Ia, faatalofa atu i le paia o Samoa o faafofoga i lenei vaega o le aso, mai lava i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia i si o tatou atunuu, aemaise foi le tapuaiga a Samoa atoa, mai ona tupu ma ee, o aiga uma o si o tatou atunuu. Faatalofa foi i le tapuaiga a le tatou Malo, a o alofaiva foi le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i ona tiute tausia o le Tulafono. E faafeiloai atu i le vaega o le aufaasalalau o si o tatou atunuu i lenei aso. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. O le auga o lenei faatatalanoaga e pei ona talosaga atu, e fia momoli se feau mai le Matagaluega o Leoleo ma le Falepuipui e tauala atu ia au, aua foi le alo atu o si o tatou atunuu i aso fiafia faaiu o lenei tausaga, i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. A o le i oo atu se feau o le auga o le faamoemoe o lenei aso, ia e fia logo foi si o tatou atunuu i galuega faatino a le Ofisa e ala i fualaau faasaina. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o lenei lava vaiaso, aso 16 o Tesema 2025 seia oo i le aso 23 o Tesema, ia e 7 ni osofaiga sa faatinoina. O osofaiga ia e 7 o lea tou te tilotilo ai i mea ia tou te silasila ai. Sa maua mai fale ia, e aafia ai ia paipa e ula ai le fualaau faasaina o le aisa, ia o se vaega o aisa, ia o ni maluaga ua uma ona faapulu mo le faatauina, aemaise foi ni tino i tupe sa maua. O i latou sa molia i osofaiga ia e 7, ia e 17, e 2 tamaitai ae 15 teine. O latou uma ia o lea ua taofia i le vaavaaiga a leoleo mo le aso 17 o Fepuari o le tausaga fou e valaau ai. Ia, mo le silafia mai le aso 9 o Tesema seia paia le aso 23, ua 10 ai ia osofaiga a le Matagaluega, ma ua mafai ona molia ai nisi e 44, 35 ni alii ma ni tina po o ni tamaitai se toa-9. Ia mo le silafia e le tatou atunuu e le faaitiiti le faaauauina o galuega a leoleo, amata atu lava i le taimi lenei seia paia le tausaga fou, ia mo le taumafai e tafi ese le fualaau faasaina. A alu atu le osofaiga o i latou uma e maua atu i le fale e molia uma lava. A maua atu ai ulugalii, ia e molia uma lava, i latou uma ia o lo o taofia i le taimi lenei. Ia o le tatalo foi i le tatou atunuu, o lo o avanoa le Ofisa o Leoleo, 24 itula e valaau mai ai, ua matou sauni foi ina ia mautinoa aua ne i au le aafia le fualaau faasaina i le tausaga fou. O le faamoemoe o matou, tele nisi sa magalo mai falepuipui lea na toe taofia nei i le vaiaso lenei. Sa tuli o latou faasalaga i fualaau faasaina, ma e le o toe mama i le matou Matagaluega le faatino pea o osofaiga e faaaoga ai le malosi o le Tulafono ina ia saisai latou o lo o faatinoina ia fualaau faasaina. O le tatalo i le tatou atunuu, ia, so o se vaega e mafai ona logo ai matou, le Ofisa o Leoleo lata ane i le mea lena e i ai ni mea o vaaia, o le ofisa autu, ua stand by atoa tatou team ina ia mautinoa ia mafai i lenei taimi o aso fiafia ia ona kilini uma mea ia i totonu o le tatou atunuu. O nuu ia sa aafia i le vaiaso lenei, o le tele o nuu o le talafatai o Apia, e aafia ai Lelata, o Leone, Vailele, Falelauniutai, Fagalii Uta, Vaitele Fou ma Leauvaa. Ia o lea foi e faafogafoga mai nisi o pule alii ma faipule o nuu ia, ia a fia maua se faamaoniga ia lea e i le Ofisa o Leoleo ina ia faatino foi ia tulaga masani o le lagolago i le faatinoina o galuega a leoleo. Ia o le talosaga lea i le tatou atunuu, e matua manaomia e le Matagaluega le soosootauau i le Ofisa o Leoleo, Falepuipui, o alii ma faipule o nuu taitasi. O lo o matua malosi le galulue faatasi o matou ma le Ofisa o Tiute ma nisi o Ofisa o lo o latou faamalosia le tuaoi A o le faatinoina o galuega a leoleo mai nei seia oo i le lumanai, ua ave uma i ai le malosi ina ia mautinoa e maua uma latou o lo o faataua le fualaau faasaina. Ia lea foi ua oo le loloto o le suesuega i le taofia uma o meatotino i lalo o igoa o tagata ia. Leai ni galuega ae tele meatotino e resitala i lalo o latou igoa. Ia, o le faaiuga o se tautalaga i lenei aso, ia lea ua alo atu tatou i le faamanatuina o aso fiafia, ma ua matauina e le i oo i aso fiafia le tele o faalavelave tau taavale. E 2 vaiaso talu ai sa foai ai e le Ofisa o Ausetalia ia speed camera ia e fai ai poloka a leoleo e fesoasoani i le saoasaoa o taavale. Mo le silafia ua uma ona faataoto poloka eseese i Samoa atoa, i Upolu ia ma Savaii foi, ina ia faasaoina ia ni faalavelave e le moomia e ono aafia ai le manua, ia aemaise foi o le amio o le ola. O le fautuaga mo si o tatou atunuu, ia o lea e fai si toatele o tagata omai mai fafo, ia e tele foi latou e faaaoga taavale i luga o le auala, ina ia tautuana aua le tagofia le foeuli o le taavale pe a taumafa le ava malosi. E tele foi isi soligatulafono e tutupu i nei vaitau, ona e mafua mai i tafaoga ma fiafia e fai. E le gata i taavale lavevea, a o vevesi e faaaoga ai nisi o auupega e ono oo ai ni manuaga ma ni faalavelave tatou te le moomia. O le fautuaga mo le tatou atunuu, se i utagia le Tulafono aemaise foi le fautuaga mai le Matagaluega. E poloka uma lava vaega eseese e tatau ona faatu ai poloka a leoleo ina ia matauina ai le saosaoa o le o o taavale, o le avetaavale oga, o le tagofia o taavale e leai ni laisene, o le le laiseneina o taavale, ia ma ni taavale ua ova se pasese faatulagaina i le saogalemu e tatau ona i ai. Ia, a o faafofoga mai foi avetaavale uma, tele foi ina aafia mo pasi i tafaoga ma aafia ai le toatele o tagata sa faaaogaina le pasi, ina ia manatua le saogalemu i luga o le auala. O lea ua faamalosia ia poloka a leoleo ina ia maua ai le auga e tasi ia saogalemu si o tatou atunuu, aemaise le alo atu i aso fiafia. I latou foi e faaaogaina ia matafaga i taelega ma vaitafe, ia e avatu foi se fautuaga. E le misi se tausaga ma ni faalavelave e tutupu mai i le sami, aemaise foi le vai. Ia o se fautuaga lea mai ia au o lo o tauaveina le Komesina. E momoli atu ai foi le faafetai tele i le atunuu atoa i le lagolago i le galuega a leoleo i lenei tausaga, aemaise foi ia paaga uma o le Matagaluega, aemaise foi ia i latou o lo o nofo tatalo aua foi le faatinoina o le galuega. 24 itula, 7 aso le auaunaga a leoleo, ma e faaauau pea i taimi o malologa e pei ona i ai malologa masani. Faafetai foi i le au faasalalau foi i galuega foi o lenei tausaga atoa. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou ia si o tatou atunuu pele, aemaise foi outou le au faasalalau, manuia foi lo outou valaauina. Ia manuia foi le Kerisimasi ia matou lea o le a feagai ma tiute. So o le taimi lenei ua tofu lava le poloka ma le speed camera. Ma o le lipoti lea ua maua mai, tasi le aso e 100 ticket e maua e le camera e tasi. Ia a outou vaai i le alu lea e tau i Faleolo e feoloolo lava ia faalavelave lea ua i ai nei. Ia a o le auga lava ia ia saogalemu. Fai si toatele o le atunuu i lenei vaitau, matau. Ia a o lea foi e taumafai ia flow lava ia taavale i le taulaga. Ia a o le faamuamuaga lea ua i ai i lenei vaitau, i le vaai ia, tele le taavale. Ia ma na outou matauina foi ia poloka a leoleo i so o se vaega o le tatou atunuu. E i ai cameras ia na aumai i le taimi o le fono foi lea a le TACO, lea sa faapipii solo e le maua i ina ia taavale saosaoa pe na aumai ai ma solitulafono i cameras. E le mafai ona maua se saosaoa. O le faamoemoe sa ae foi se manatu i latou ua ese atu foi sa tautua i inei ia ma matou, Sa faapipii camera ia i magaala ia e tele solitulafono e tutupu ai. Le gata nisi o vaega o le talafatai i Apia i le taulaga, aemaise foi nisi o magaala ua matauina e tatau lava ona i ai se faalavelave tau taavale. A o se faamaumauga e maua mai le saosaoa o le taavale i camera, ia e le mafai ona, e leai foi se leo, na o le maua lava o se ata o le live video e assist i le investigation a leoleo. O camera ia speed camera, faatoa faaaoga le taimi o le poloka. Pe i ai se faamoemoe e faapipii foi lea i magaala speed camera lea aua e mafai ona pue ai le saosaoa ma maua ai ma le laisene o le taavale. Leai, ke loga tatou amatamata malie i le faaaogaina e poloka. O le faapipiiga i luga o se vaega o le taulaga na o le camera, ia e i ai la ma isi gaoioiga tele e mafai ona tatau ona fai faatasi ai. A o le taimi nei, ia na o le mea o lo o i ai leoleo mo le poloka, road block, o lo o i ai foi ma speed camera. O i ai le tou galuega lea sa maua ai ma isi sa tuli faasalaga i le falepuipui. Toafia nisi sa tuli faasalaga a o a moliaga lea na maua mai e le tou galuega ia i mea tau tauala faasalaga? E i ai le isi vaega toalima sa o atu ai i moliaga ia e tasi, fualaau faasaina. O lea foi e matauina ma le isi alii lea sa lipoti mai foi i Amerika. Lea sa maua foi i totonu o le vaiaso lenei. Ia ae pei ona fautua atu, o lea e alu le faalauiloa a leoleo i le tee atu i fualaau faasaina. Ma o le faamuamua foi lena i le tele o Matagaluega lea ua i ai a le Malo, aemaise o le faamuamua a le Malo o lo o i ai i le taimi lenei, ia matua tafi ese le fualaau faasaina. O lo o i ai le malosiaga i leoleo. A o le mea e matua faatino le galuega i le mea e gata ai, ina ia ave i luma o le faamasinoga. Ia, tatalo foi ina ia matua fai e afioga i faamasino ni faaiuga tetele. O le a se estimate o le cash atoa lea? Faamolemole lau Afioga. Tupe Samoa e $2,678. O le tupe Amerika na i ai e $568. Tupe Niu Sila e 1,525. Tupe Ausetalia e 300. Ia ma le tupe Fiti e 20. Tupe na na maua eseese mai osofaiga ia e fitu. O lo o ave foi le talosaga a leoleo i luma o le faamasinoga ina ia seize ai meatotino ia, ina ia manuia le faamasinoga, finau lea o matou i le proceed of crime, taofia uma ai mea ia i lalo o le Malo. Ia, ou te fesili atu lau Afioga, o le cash lea, aua o lea e tau faitau atu pe tau lata i se 15,000 le cash lea tupe Samoa. Lau Afioga. Ia, lau Afioga, ua ona i ai ma tupe o le vaiaso ua tea. O le alu atu lava au i le vaiaso lenei, tupe na maua mai rate e fitu. I mea ia o le vaiaso lenei. So o le mea tele lea na maua i le vaiaso lenei, tasi le taga pepa, 2.73 grams. 2.73. Lau Afioga ona o lea ua matau atu i lenei vaitau, talu lava ona tulai mai lau Afioga i le foe e avea foi ma Sui Komesina, ia ua le ase lalo le vaiaso ma le maua o fualaau faasaina aemaise foi le faatinoga o galuega tau osofaiga. O le fesili la e fesili ai lau Afioga faamolemole, faapefea ona outou maua ia foi mataupu pe a faatusatusa atu ona o le taumafaiga a le Matagaluega ua leva ona taumafai mai i le tulaga lea o le tafiese o le fualaau faasaina i le atunuu. Ia ae pei ua e mo'i e i ai lava ia osofaiga e i ai lava mataupu e tulai mai. Ia ae pei ua tumatie lava ia lenei vaitau i le latalata lava i le faaiuga o le tausaga. Ia o lea ua fa vaiaso sosoo, o le lua vaiaso mai o le uafu. Ia aemaise foi lea vaiaso, ia ma lenei foi vaiaso i tulaga ia tau osofaiga. O nisi e logo mai, po o se tasi e le o tuuatua ia ni faamatalaga. Ia faafetai. Ia mo le silafia ua leva ona faatino mai osofaiga a leoleo mai lenei tausaga ma tausaga ua mavae. E pau le mea ua i ai lenei vaitau i le tulai mai foi o tau fai foi sina suiga o le faatinoina o le faiga o le operation. Ia tilotilo i le faateleina, tatau foi ona i ai se suiga ina ia mautinoa ua masani foi le au faatau aisa i osofaiga masani a leoleo ma e tele ina o atu e le maua ni mea. Ae o lo o i ai lava le team faapitoa a leoleo ua ave ai foi le malosi o le Matagaluega i le resources e tatau ona moomia, e le gata i le manpower o meatotino e faaaoga, ia aemaise lava lenei vaitau ua matauina, o lea e faamaonia ua faateleina mea i le tatou atunuu. Ia e tatau foi ona tau proactive le alu a matou, e tatau foi ona malosi le matou puipuiga o tuaoi, ia matua malosi le law enforcement. E leai se isi Matagaluega i le tatou Malo e faamoemoe i ai le mea lea o matou, ma o lo o ia matou le Tulafono ma le malosiaga e faatino ai le faiga o le galuega ina ia mautinoa saisai mai tagata ia ma ave i le faamasinoga. O le matou lea valaaulia, o le matou lea tautoga na fai, ma matou te le foi ai foi. E i ai ni tagata faigaluega o le Malo o lo o i totonu o le 17 lea, ese mai lea vaiaso lea sa faasalalau ai foi e toalua ni faigaluega. O le a le vaiaso lau Afioga? Leai, o le vaega lea, ia, pei e tele ai latou o latou tonu ia e fai ma runners o mea ia e o e faatau. E leai se isi pei o le isi vaega lea sa faailoilo atu e i ai faiaoga e toalua, ia ma nisi pei ona ou silafia. O a age groups o le aoga Ia, i le va o le 25 i le 50 tausaga le matutua, o i latou uma ia. O le vaega la lea na taloka i le aso lenei, o la e custody uma lava seia oo i le Ia, taofia uma seia oo i le aso 17 o Fepuari. O le a le mamafa i kalama o le tiana lea i O so le mea e tasi e 1.07 grams le mea e tasi. A o mea uma na e eseese le mea na maua mai ai. O le tou tupe fua mo Lau Afioga le tulaga lea e taua ai resitala, resitala o aseta ia na maua, lea e faapea e sii se resitala i se Matagaluega. O le a le tulaga lea e i ai a outou aseta ia e faapea e lata? Ia mo le silafia e le tatou media, o le suesuega lea ua alu a leoleo ua fesiligia ai foi ma meatotino a lea tagata o lea e aafia i fualaau faasaina. So o se meatotino lava, amata mai lava i le taavale o la e fealuai ai, fale, fanua ma mea uma, ina ia loloto le alu o le suesuega a leoleo. E le faapea na o le maua mai lava, o lea e i ai Tulafono e faatino ai. O le mea ia e finau matou ia i le faamasinoga, e leai se isi e faia le tiute lena o matou. O le a sa outou silasila i ai i meatotino ia e aumai resitala i le taimi lea e maua mai i totogiina nei? O ni tagata e faigaluega lelei, pe fai ni pisinisi, ia po o ni tagata foi ia e pau lava le mea lea e tafe mai ai le moni ma le hana. I le vaai lava ia i lenei masina ma talu ona amata mai mea ia, tele o tagata ia e leai ma se isi e lelei se galuega. Tele lava o tagata ia o le latou le galuega lea e fai. Ia ma e leai se tulaga lelei i le tilotilo o le tatou atunuu ma faavae o si o tatou atunuu ma talitonuga faakerisiano. O le tulaga foi lena lea ua oo i ai le matou foi tilotilo faaleoleo, e tatau ona siitia i luga le matou faatinoina o le mea lea. Ae le mafai ona matou tumau lava i le mea ua masani ai. E tatau ona mautinoa, e le tatau ona dominate e mea nei le tatou atunuu. Tele nisi solitulafono ma nisi mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. A o le taimi lenei i le vaai i le sau o mea ia, o lea e lava le aufaigaluega, o lea foi e i ai le tomai, o lea foi e lagolago malosi le faigamalo o aga paaga e pei o Ausetalia ma Niu Sila. Aua la le mea ia faatino, faatino. A maua foi ni faamaumauga mai le atunuu, O lo o i ai le Tulafono e limataitaiina ai le faiga o le galuega. Ia, ou te iloa ailoga toe i ai se fesili. Ah. Na maua atu i lau saunoaga e faapea atu le osofaiga le teleina mata ou te iloa lava lea tupu sa tupu foi muamua tulaga lea o lo o aafia ai nisi o maluto o le Malo latou te taua le lala le osofaiga. Le a se saunoa lau Afioga foi e tusa ai ma lea tulaga? Ia, o le tulaga na e le asa foi le masalo i totonu o lenei galuega. Ma i lou ia tulai mai, e matua ou le manao e faasao se leoleo e aafia i nei mea. A i ai foi nisi o faafofoga mai e leai ni leoleo o la e iloa, ia o lea e matala le Ofisa o Leoleo. E le tatau ona faigaluega i se isi e le faamaoni i mea ia. Ma o osofaiga e le se mea faigofie, o le ola ma le saogalemu o matou. E le se mea foi na galo mai lava potopoto alu loa. E le laitiiti. E le laitiiti o lea e faaaoga le auupega ma e tele foi o leoleo ia, e le seki foi i le tele o taimi. O lona uiga e matua le faasaoina se leoleo e aafia i nei mea. Ma o le mea foi lena ua tau sui ai le faiga o matou galuega. Ia, tele foi mea na liki i tausaga ua mavae ma isi aso ua leva. Ia ma e mautinoa lava o lea foi e i ai nisi o lea e taumafai e faaleaga le galuega. Ae a faapea e maua maua mau, o la e tele le Tulafono. E mafai ona faamalolo le tumau ae fai le suesuega. A lava mau e mafai ona molia faasolitulafono ai molia. A le mafai ona molia faasolitulafono, o lea foi e i ai Tulafono Faatonutonu aua le amio tauoloa a leoleo. Ae le tatau ona i ai se isi i le taimi lenei i totonu o le galuega lenei. O lea ua aafia isi Matagaluega, ia, e le faapea e fai atu ua 100% lenei Matagaluega. So o se mea foi e i ai se mea e taumafai e lelei, e i ai foi lava le tiapolo e taumafai e faaleaga. Ae pei o le tilotilo lena, e le soona alu ni mea pe a faalogo na liki aua o le mea e maua o le lavea o le tagata. Ia, ae o le matou tapenaga foi lea e alu, ua matou sauni o le a le mea matou te oo i ai. E matou te le soona o e oo mai lava i le taimi lenei. O lea tatou te talanoa o la e faasolo galuega a leoleo. Ma o le alu atu lava lea seiloga faatoa mautinoa ua i totonu uma o le falepuipui tagata ia, ia ua le toe i ai ni mea faapea. Ae e le o i ai se case i lenei taimi na liki ni mea i lenei vaiaso ma lenei masina. Ae e i ai nai mataupu sa agai i ai e le tele tele ni mea na maua. Ma le manatu sa i ai o le tagata e le tatau ona tele ai ni mea. Ia ae o le galuega fai faatasi. A outou faalogo foi e i ai ni leoleo o lea e aafia i mea ia, o la e tele le Ofisa o Leoleo e lipoti i ai. O lo o i ai foi le Ofisa o le Sulufaiga e agai i ai pe a le fia omai i leoleo. Ae tatou te moomia se Matagaluega e faatino ma mama le faiga o galuega, aemaise lava lenei vaitau i le mea ua oo i ai le tatou atunuu i le fualaau faasaina. There's a history, criminal history, Ia, e le mafai ona ou alu atu le aso, e pau le mea lea ou te manatua aua sa i le falepuipui la ou te i o. Magalo mai lava la ou te i le falepuipui. O le lua lea o mea ua maua ai le tama lea. Ae o lea ua magalo, ua uma lana term faafalepuipui e ala i fualaau faasaina. A lea na totonu foi o i latou o lea e masalomia ma agai i ai le galuega a leoleo ma maua mai ai ma lona toalua. Amerika. E mafai ona sue atu se taimi ae mautinoa na tipoti mai. Ia faafetai lava mo le... E tasi lava le fesili. O lea e pei e matau i nai tatou faatalatalanoaga i taimi foi ua tuanai aemaise foi le o lea e maua mai lava pei foi ona faailoa e lau Afioga, e i ai seleni a le tiute foi ia e maua i tou osofaiga ia e fai. O le a se tilotilo a le Matagaluega Amata o lea foi e i ai tagata o atunuu nei e le involve i le a lea e le i i ai lava kona le maua mai se tagata tagata ese mai tagata Samoa ia. A lea ma a lea maua mai tupe Niu Sila, Australia, o Fiti. E le a se faamolemole lava. Ia, e le o i ai se maumaumautū a mea a tupe Fiti ia o se tagata Fiti, a. Pe a tupe Niu Sila ia o ni tagata Niu Sila. Pau lava le tatou talitonuga lea e oo foi i tatou tagata o le tele ia o tupe faapea i ai, a, pe a malaga mai fafo. A o le tele o tagata ia a maua mai e faaaoga le latou aiatatau foi lena e le fia talanoa i leoleo. Ia o lona uiga o le tele lava o mea nei, e leai se faamatalaga na aumai i tagata ia. Ia na taumafai lelei o matou ia i le matou tomai faaleoleo e saili ai nisi mau e faaauau ai nisi galuega i tua atu o le raid lena. O lona uiga a maua mai a fesiligia atu foi i tupe ia, e choose to remain silent, ia la ua exercise lona right. Ae o se masalimiaga faapena, atonu o nisi tupe mai atunuu ia o i latou tonu e omai ai atunuu e i ai tupe ia, o lea e tafafao mai i inei pe omai foi i galuega i inei. Ia ae manatua foi o tatou ia, a e alu i Fiti e te sau ma le tupe Fiti, i Niu Sila e te sau ma le tupe Niu Sila. So e mafai lava both. Ia. Ia, ou te iloa e o la ua fuafua le handover mai o mea na se taimi o i luma. Ou te iloa na mamao le masina fou, tausaga fou, a o le fesoasoani i Amerika e le o Ausetalia. Ia, o le taimi nei e le o i ai ni mea faapena a le tatou ofisa. Ia, ae Can I just ask two questions really quickly, please? Seven Rays, toafia uma le aofai o tagata? Mafua ona fesili, I think it would be their women's rights. E 17 le aofaiga atoa i o se faiga ia 16 Tesema 23. E lua tamaitai ma le 17 lena uiga e 15 tama. Ah. Ia. E 15 lea sa foai i Ausetalia ia matou. Ah. Ia e le o mafai ona ou maua i le taimi lenei a o mea fou lava. A faapea e te saosaoa mai i o, faatoa maua atu lava oe i le mamao e 100 mita. Ia, aumai le uu. Ia, malo lava. Ia, e momoli atu le faafetai tele, ia manuia tele foi lenei aso, faafetai.